Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sobor, sobor hoóde íba bicí dhoóñr cis. Ki bolo hoilé uggúa maincé ham goríbolla, fucá hamaibólla bóli ore ekkán hamot za, ekkán duanot za, ek zagar mazé ham goré. Toh ham goré de eçé asé, 2 3 din, 4 din, 5 din, 10 din, 20 din goré, yáto 1 mac goré. Bosóre hoóde hondilla motolob borabor. Toh bosé hoóde tottú aijjó no ham cíkki óiye, no tui aijjó ham zanos. Toré tolob keéngorí baráitam? Toré mui yá tolob domodde híin uddá mane mottú bolke luksán ór. E acát uore toré tolob domodde cíkile tui kessú ham goríbi, ham gorí faribí, mui kessú faida tuli farim. Ehón toré tolob dedde híin bosóttu hé tolobe tor ham loi aró bolke gunari ór. Náki no? Toh sobor no gorí bosé hoóde tolob no barar hoóde bos ibá gom nái, héere de ham yían bodoli fela. Ham yían bodoli aró de arekka de hamot za. Híyan amade noiya, tui uán de cíki no faros. Tui honó ham endilla ham no, noiya ham, noiya zaga, noiya bos. Hí bos ibá no toré buzí farer, no tui ham buzí farar. Héçe yó matti mac 5 mac gorí baade hoóde hondilla, bosóre hoóde hondilla, hoóde moré tolob bara. Toh bosé hoóde hondilla, toré tolob barai no farim mui. Edún diyaré goillé gor, no goillé zagói. Buzí faron né? Kiyólla bóle óilen, tui toré tui thaim no dor, no cíki faror, no cíkibolla thaim toré tui dor. Honó ekkán de ham cíka foré. Cíkile tui zanibi de. Náki no? Mesala toh boro endilla hotá, manúic uggúattu meçe kuri aró faní tula forer. Fáñr ekkán loi zai aró bilor mazé zai aró tuñí dui hát kurot dóti gile faní faiba no honó? No faiba. Toi tui no fodde te mazé, hé, zaga yían mazé faní nai de hoi aró arek kadam zai aró, aró dui hát kujjós. Héçe faní no for. Te hoóde yían to faní nai hoóde. Zaga yían faní nai niki? Era ar zagat giyós. Náki no? Héçe faní asé de 10 hát dure. Faní 10 hát kurile to tui faní lob faibi. Tui dui hát kurile faní lob faibi né? No faibi. Héndilla héndilla gorí aró hó zagar mazé kujjós, faní lob no fot. Ar zagat giyós guccá gorí aró. Héçe zade 20 hát dure faní. Hoóde faní sotor de, hé tumbá dita tu buzaiccí. Hé tumbá dita tu buzaiccí, mui taijja hom kuror modde falla. Hén hé aró o zagar mazé ite bec kuré ze zagar mazé niki uattú aró faní dure. Oçé 10 hát dure accíl faní, hémmikka. Iye ze zagar mazé ita to ahol accé, ita to buddí accé, ar ekká bec kuri sambol hoóde héçe 20 hát dure faní. Héçe híte 10 hát kuri aró hoóde nila mon no sima faní nai de bóle hoi aró fáñr mela mari aró daicce. To gunari har óilde? Gunari meçir óiye de, fáñr óiye de, no, gunari tor óiye de, duk tui goijjós de, mehénnot tui goijjós de. Tottú eddúr buzta foribó, 10 hát dure faní asé de bálla. Ek zaga mazé tui 10 gañra kuri aró saiyó de, zaga mazé 10 gañra kujjó de hédun meçi, hédun thaim, hédun de tui hémmikka kuittí buli aró faní lob fai de. Tui uáñt dui hát, uáñt dui hát kuranor dóri faní lob no fos. Ammá to hom zomot de falla bóle hoi aró bec kuró de zama híyama hé zaga mazé faní dure beci. Kessú zaga mazé hára lob fa faní, kessú zaga mazé hára lob no. Tottú buzaiccí de tottú mazé faní aró bec dure mazé. Hétolla bóli aró cíkibálla, cíki faribálla kucíc goijjó, sobor goríbálla kucíc goijjó. Ek kumpánir mazé, ek duanor mazé, ek bosór héçe maincé ham goré de uggúa 50 thíka manúic, uggúa 30 thíka manúic, uggúa 100 thíka manúic, uggúa 150 thíka manúic. Ek bosór héçe ek hamor mazé. To bec hon kalla? Át, theng, nak, hang, Allaye beggúnoré diyé to. To bec hom kalla tolob? Hame, experience, zanaye, goraye. Tottún cíka foribó. Cíki aró óibo de. Mana no. Rong sai aró, gar bol sai aró, toré dam dibo de no. Hame de mehénnote ahóle dam dibo de. Tottú tolob mana foribó, to ham zanot de óigile. Bose toré dhoraibo. Tui zor goi de óigile, bosor amodoni homi zaibo. Kiyólla bóle hoilé, tui ham gorí zanos, tui hamai di zanos. Tui 500 tiya hamai dódde óigile, bose toré 200 tiya dibo, yáto 150 tiya dibo. 350 tiya tattú laibo. Eén no táile de 350 tiya te háibo buli aró. 350 tiya mazé 100 tiya itattú mal edde, samane tese uike uike zaibo goi. Híte tor dóilla noóile 200 tiya faibo de. Te bos, accá, mui 200 tiya hamom dóti gile, bose 200 tiya hamom dóti, bos kela har tonga, bose 10 zonor ham gorí ar 200 tiya, 200 tiya, 10 zonottú 1000 tiya lodde dalla. Tui ekzone ham gorí ar ekzone 150 tiya, 150 tiya, 200 tiya lodde dalla, tui héddur de. Te tui ela zodi 1000 hamai dó dóti gile bosore, bose tore 400 tiya dibo. Endilla mamala. Honíkkare honíkke tolob mana de de no, tui gorí aró tui loi aró toi tore dibo de. Tottú loi aró dibo de. Kuccólor ros báñgi aró háile, suñi aró félai de, dóti ros faibi né? No faibi. Date hoñri aró ros niyala fore. Kuccólor mazé ros asé, hoi aró kuccólor zodi hoñri aró suñi suñi tákile ros nilibo ni? No nilibo. Ki gorá foribo ros faite? Date hoñri mari date siba foribo, tar baade ros nilibo de. Buzíballa kucíc goijjó, cíkiballa kucíc goijjó. Tuñí faiyó de hotá, tuñí zano de hotá, fúinno de dekíle ar zone cíkiballa kucíc goijjó. Híyan ammá tuáñr faida. Honó uggwá manúcor hotá yián fúni aró endilla zani aró endilla buzí aró zodi ham faiyó de dekíle momi kite toré dahái dibo. Tui ham faibi. Tui 10 zonoré dahái de. 10 zonottú ekzonor modot tui faibi. 10 zone goille de macállah, alhamdulillah. Mogor share goró, dahái do, fúno. Zati bái endilla torki goró. Dahái do. Meherbani gorí dahái do. Dahái diye beci hom, arattu cíkka diye beci hom. Híte kalamottú aró tong gorito, híte kalamottú aró talak goito. Yián buzót de tolla tui zete to tolo zor goi de. Hítara cíyai de, hítara dahái de. Añí en no hoói de híte toré modot goríbo. Mone hoóle no gorók, tui goijjós to. Tor zimmadari, tor insaniyot, tor rahámot, tor ekram tui goijjós to. Híte no gorók goi. Híte no gorí baade tui kamiyab kala, tui hítara dahái diyos, tui hítara fúnai diyos. Buzíballa kucíc goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.